Ntawm no yog ib qhov kws lub tsheb na, tus tij laug no tus kws lawv lub tsheb ntag na. Lub tom no na, lub tom no yog lub kws los pluav na, los pluav tau lub tsheb no puas tas li no na. Tshaj plaws nyob no tuaj peb teb chaws no mas tsis ntshai yuav leej twg na. Kwv pom qhov tiag mas giám đốc gọi giám đốc lên. Hais koj kwv na, kwv hu cov giám đốc mus muab nyiaj tuaj na, koj tij laug tsis kav tua tus no kuj tsis no mov, tij laug tsis muab ib lub mos txwv noj mas. Koj kwv koj paub tias tij laug tua phom đúng không, tij laug tsis muab lub mos txwv noj saib nws zoo cas yom. Không phải là giám đốc là to đâu. Điều thao los tom peb muab peb cov kiv tshuaj no peb kom pej xeem rov qab kuam khu tib tsi yeem khu peb kam hu cuam mas peb tuaj muab nthe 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 thiaj rov qab los hais kev xu rov qab lug tom zov hos. Muab tus giám đốc tua xem mẹ làm cái đéo giám đốc là cái gì, cho nó một viên đạn thôi. Anh nói thật này, đây chìa khóa tủ súng anh cho nó một viên đạn thôi. Đây, cho nó một viên đạn xem nào. Nws báo cáo á. Điều mẹ là cái đéo gì no, tij laug lub tsheb no na, tij laug lub tsheb. Mẹ ít xe 3, 7 triệu của người ta đấy, điều mẹ thế đâm như chó luôn. Lub tsheb no mas yog li no na, lub tsheb no twb los dhau lub niam tsheb no na. Dhau tom no na. Twb los tso. Khu tsis ntev mas nws kuj tiav nej mas. Kuv sab nyob mas lub tsheb, lub máy cọ tom tsis tiav tsis dhau thiab mas kuv cia dhia, kuv cia dhia mas nws pluav nkawg npau taws mas kuv hu tsis ntev kuv ntaus mas lub iav tsheb taws mas nws thiaj nqes tsheb nws thiaj paub tias pluav yam mas tsheb kuj lam lawm. Qhov no tias nws los tso ntawm no na, ces lub niam tsheb los puag tom u los na, thov qab tom u los ces nws los ntxeev ntawm no twb dhau lub niam tsheb lawm ces los ntxeev ntawm no thiab. Qhov ntawm no kuj tseem muaj lub maiv xub kuj tod los nyob thiab ces zaum no lub niam tsheb kuj tsis ntse rau kuj thov qab los pluav thiab ces tus tswv no nws cia tau dhia na, ua rau nws lub tsheb puas tas li no na. Lub maiv cọ tseem nyob ko thiab, điều mẹ thế cơ mà. Tsheb puas tas tsheb tshiab. Đâm trực tiếp luôn, puab tseem dim ib tug nas kos thiab na, npau taws. Muaj niag nplog tus nas kos ua. Kwv, kuv txoj hlua khiav nas kos na, txoj hlua ntsuab ntsuab na, npau taws tshaj plaws. No kuj khiav pem ka. Khawb ib hnub tsis paub li twg lus, puas tab nyob no dim. Xeev muaj yawm tuag. Kuv yog tus kwv Hmoob kuv ntaus ob nris os, ntaus ob nris. Lawv tus no mas lawv phem them tus no. Tias mẹ no tas, tus kiv thuj tuaj kuv tias tuaj txog nyuag kuv yeej kav hais nyob daim mẹ ntaus ob nris. Koj kuam lawv kho, lawv lauj cov kiv no koj kuam lawv kho. Xe này anh không lái nữa, anh bảo giám đốc nhiều tiền mà. Đi mẹ đây. Kuv no koj tias kuv dhia plaws, kuv tsheb puas tom no. Yeej ntxoov, puab tsheb puas tom no kuv. Lub no na, lub no lub pluav na, lub no lub pluav nws tsis puas tas na. Laub tom no nroo nkuaj mas. Dhia plaws tom mas kuv, kuv ntaus yuav dem yaj tsheb taws plhawv mas thiaj nqes. Lub tsheb no nws los ntseg qhov ntawm no ces lub maiv xub los nyob ntawm no tav kev thiab. Ces lub niam tsheb luj ntawm no nws cia li thaub qab los ces cia li muab pluav rau tus tij laug no nws lub tsheb puas tas li no na. Puas tas li no, tsheb tsis zoo cas caij kiag, tsis zoo yuav kiag pob tw tawg. Qhov ntawm no nyob rau ntawm lub zos Laj Pab na, lub zos Laj Pab 1 na, xav Hwm Laib, Hwm Me Nyiav na. Lawv tus giám đốc puas tuaj na Xeeb? Lawv tus giám đốc puas tuaj na? Wb rov qab mus tim tsev tsoo khob tso yog. Hais li ko mas tau lawm yog. Ntau cuam mas nyob hnub cia kuv tau mas. Ntau cuam mas kuv tej no mas tau ob peb khob xwb mas, zeg los ib daim foom ces kuv cav tsis meej ntau tas. Ib yam tias yog hais mas yog twb lug los txog ntawm no mas yog twb txeeb lub ko thaub qab mas yog twb txeeb los lawm, tab yog twb los txog no lub maiv xub taab kib tseem ntse mas cia li lug los mas yog cia dhia los pluav, cia li los pluav kiag yog lub. Mas yog thiaj khaws pob teb tsoo lub iav tawg xwb no mas lub iav sab tiag. Qhov pluav tam sim no tiag. Nas qus khiav thiab ntawm no. Tseem nyob puas yog? Nyob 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 nyob. Lawv hu los. Tus tswv hlais tsheb yog tus no na, tus Hmoob xwb na. Làm như là buổi đừng có tưởng là giàu lắm mua máy số máy ủi định vậy. Tôi là xin phép các ông nhá, tôi cho ông một viên đạn ông chết luôn. Nói thật câu ông giàu bao nhiêu? Giàu làm cho nhà nước, giàu làm cho nhân dân như định mẹ giàu mà để vạ điếu chấp. Anh ơi, tôi không đánh nhà anh, kênh xuống giải thích tôi thế nào. Không là tôi nói anh à, ví dụ nhà tôi, tôi nói rồi. Cách làm nó phải cẩn thận làm nó đúng chứ. Đéo thì các anh làm như cứt.